Tunia Pakai a jachang houlhacha mi thum ho hi Martyr Cemetery a kivui lou ham ti hi social media a thil a narration dihlou lam tah in hiti hin social media a itol uvin, hiche chungchang a hin kahilchen nom uvin. Tuchung thilsoh hi ima jouse tuchung gal a kona hi thilsoh ahin, nam issue ahin, nam sunga apex body Kuki Inpi Manipur, chuteng le KZC ahin, chuteng le district a Inpi, tribe Inpi ahin, CoTU ahin, CSO jouse akikikhom in, hiche a hin TBA Center a lamkai ho ahung uvin, nasatah a amahon jong alamkai u hina a, keiho ka office mun uva tuchung hin ama ama in a jong hitalouvin, office mun a houlhacha khat hijeh in abon uva kakoi nom uve ti chu taona ahung nei u ahin. Hiche chu akikhom ching nam lamkai ho jouse jaona ahi, kigelkhom a kiphatsahpi ahin, ahilou lam tah in Thadou ahi jeh uva Martyr Cemetery a kivui lou ti sei jong i um uvin, narration jat jat isei uvin, inam sung u kitomona dinga isei uvin, hiche ho jouse tua pat a isei talou diu ahi. Hiche nampi in, nampi lamkai hon ageltoh chan a TBA lamkai ho taona hi asanpeh uva, hilai mun a kivui ahiuve ti hi tunia kaga hilchen nom ahin.